Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Taala. Rahmat dan sejahtera sabe-sabe geukirém uleh Allah kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, geutanyoe malam nyoe, malam 22 Ramadan. Ya, dalam kelebihan 22 nyoe, itulah geutanyoe geupeumerdeka oleh Allah dari apui nuraka. Ya, teuntée apabila ka merdeka, nyoe hana laén oleh Allah geupasoe hamba Allah nyang seulalu dalam mita ridha Gobnyan, itulah dalam syeuruga. Kemudian pakriban hebat syeuruga nyoe dan nikmat-nikmat lam syeuruga, sebagaimana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qalan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha lamma khalaqa jannata adnin, da'a Jibrila alaihi salam, faqala lahu, 'Intaliq wanzur ila ma khalaqtu li ibadi wa auliya'i.'" Allah lheueh geupeugét syeuruga Adnen. Lheueh geupeugét syeuruga Adnen, geuhôi malaikat Jibril, "Hai Jibril, jak lé gata dan jak tinjô-tinjô lé gata, jak kalon-kalon lé gata, pakriban hebat nikmat-nikmat dalam syeuruga nyan." Lalu oleh Jibril geujak kalon. Kemudian meunan cit oleh Allah geujak peugah, "Nyan nikmat lam syeuruga nyan Adnen, nyan lôn peugét, hai Jibril, keu hamba-hamba ulôn dan keu aulia-aulia ulôn." Aulia nyoe, nyoe keuh ureuëng mukmin-mukmin nyang taat keu Allah, nyang keu awaknyan geupeugét. Lalu oleh Jibril beurangkat geujak kalon. Watée geukalon, wa tafa, dan geuwit-wit lé Jibril, fi tilkal jannah, dalam syeuruga Adnen bunoe, fa asyrafat alaihi jariyatun minal hauril ain min ba'dil qusur. Watée geuwit-wit Jibril, dipeutoe teuk keupada Jibril saboh budak inong, itulah budiadari. Diteubiet budiadari lam lungkik-lungkik meuligoe-meuligoe nyan, fatabassamat, lalu teukhém-khém budiadari nyan watée kalon Jibril. Geujak khém-khém keupada Jibril, watée jikhém budiadari nyan, diteubiet cahya lam lungkik-lungkik igoe budiadari nyan, meucahya peungeuh ban saboh syeuruga nyan. Lalu watée ibeudôh cahya nyan, oleh Jibril teusungkur, geusujud oleh Jibril. Pakon geusujud? Kareuna geusangka Jibril nyan nur Allah. Ha, nur Rabbul Izzati, nur Allah sangka. Nyan dum hebat that cahya nyan. Padahai nur cahya daripada budiadari, geusangka lé Jibril nur Allah Taala. Maka geusujud oleh Jibril, lalu watée lheueh geusujud nyan, dikheun lé budak bunoe, "Ya Aminallah, hai ureuëng nyang ka geupeucaya lé Allah." Ha, Jibril nyoe ureuëng peucaya lé Allah, sehingga wit-wit Jibril nyoe dalam syeuruga. Ya, hai ureuëng nyang peucaya lé Allah, irfa' ra'saka, neuseunggok teuma ulée droe. Aku sujud laju hana beudôh-beudôh. Ya, neuseunggok teuma ulée droe. Lalu farafa'a ra'sahu, geuseunggok teuma Jibril ulée gobnyan dari sujud, ban geuseunggok, geukalon teuk rupanya budiadari. Ban geukalon bidadari geukheun lé Jibril, "Subhanalladzi khalaqaki." Maha suci Allah nyang ka geupeugot gata begitu tari that. Sampai lôn sangka bunoe nur Allah, padahai nur gata bidadari, nyan dum göt geupeugot lé gata. Teuma kemudian oleh Jibril geutanyong, "Keupeue teuma, liman khuliqti, keu soe geupeugét gata hai bidadari nyan?" Lalu diseuôt oleh bidadari nyan, "Geupeugét lôn keupada hamba-hamba Allah nyang jitem piléh ridha Allah ditinggai hawa nafsu." Ha, ureuëng-ureuëng nyang piléh ridha Allah ditinggai hawa nafsu, nyan keuh geupeugét lôn keu ureuëng nyan, nyan linto lôn kheun bidadari. Maka geutanyoe, ha, dalam ibadat-ibadat, bahkan dalam keulebihan-keulebihan taraweh, ha, kareuna bak malam tanyoe, malam 20 tanyoe taraweh, ha, ka meuteumeung ridha Allah keu geutanyoe dan ridha dua mak ayah tanyoe. Maka kareuna nyoe keuh talakée, ha, beunyoe keuh tanyoe beugeubri lé Allah, ureuëng seulalu mita ridha Allah dan tatem tinggai hawa nafsu. Tatem puasa geutanyoe, tatem seumayang taraweh, nyoe kheun ka tatinggai hawa nafsu, ka tajak mita ridha Allah. Insya Allah akan geubri lé Allah bidadari nyang begitu tari bunoe. Kemudian keulebihan taraweh teumalam nyoe, malam nyang keu-22 Ramadhan. Ureuëng nyang taraweh malam 22, teungoh bak uroe kiamat, datang gobnyan bak uroe kiamat, bebas, aman nibak tieb-tieb duka cita dan susah-susah gobnyan. Ya, kareuna tateupeue singoh lam padang mahsya, nyang hana soe tulông, nyang hana soe bantu, cit teumpat nyang susah duka cita. Rupanya deungon keulebihan malam nyoe, ha, talakée bak Allah beupeutrok keubiet. Ha, lagée janji nyang ka geupeugah oleh Rasulullah sendiri, aman nibak duka cita dan susah. Kemudian malam teungoh, malam 23 Ramadhan. Hana treb lé, 3 minggu teuk tanyoe. Ha, 3 minggu teuk ka habéh tanyoe Ramadhan, habéh taraweh-taraweh. Ha, malam 23 Ramadhan, geubangon oleh Allah keu ureuëng taraweh malam teungoh saboh kota lam syeuruga. Malam 21 geubangon saboh kamar hana rayeuk. Rupanya malam teungoh saboh kota geubangon lé Allah ureuëng taraweh teungoh lam syeuruga. Kemudian, seudeukah ikhlas tanyoe malam baroe, malam 21 Ramadhan, beurjumlah 1.978.500 rupiah. Ya, 1.978.500 rupiah. Seulalu talakée bak Allah seudeukah ikhlas nyang tanyoe, beujeuet saboh tabanah singoh blang padang mahsya, beumeuteumé payong singoh yup arah Allah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.